Mũsyaĩĩsya wa Athiani FM nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya Facebook, nthĩnĩ wa TikTok, YouTube, na kĩla vandũ vonthe ũendee na ũtũatĩĩa. Nĩtũoke ĩngĩ vaa nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ. Vaa mĩtambonĩ ĩno ya Athiani FM, lilikana kana kĩla ĩvinda twĩthaa tũineenea syĩndũ ikwete mwene nthĩ na ila siendee na mũvinyĩĩa. Na ve na kĩndũ kĩnaumbũkie wakyumwa kũya ngalĩko sya Homa Bay. Na kĩndũ kĩu atongoi aingĩ maendeea na ũkĩneenea. Na mũthenyanĩ wa ĩyoo twoona atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũvingani. Ũtongoinĩ wa Kalonzo Musyoka, Wamalwa, na Matiang'i maikĩneenea. Na nthĩnĩ wa ũneeni woo mũthenyanĩ wa ĩyoo, mooka manaweta koti. Watelemilye mpaka nthĩ, ona andũ angĩ mateesĩ kana nĩwethaa vo wetawa wa ICC. ICC. Ndĩsĩ woni waku nĩ wĩkũ ĩũlũ wa kũweta ICC nthĩnĩ wa ũndũnĩ ũũ? Nĩnĩthukĩĩsye statement isu ĩkũsomawa nĩ Martha Karua. Martha Karua. Na I think na ti ĩvinda ya mbee, by the way, opposition kũneena ĩũlũ wa ICC. Yes. Nĩngũlilikana ona vu ĩtina ndĩsyaĩkĩte ĩvinda ya June 25th. Yeah, ona June 25th, by the way. Yes. So, issue ya koti wa ICC ĩthĩĩtwe yumĩla ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ. Yes. Na kĩtumi kĩla ĩkumĩla nĩkĩ? Yĩumĩla nũndũ vavikie vandũ. Ũyũ naweta ngewa ya Homa Bay. Ĩtũnonie kĩla kyeethĩiwe Homa Bay. Yes. Before kĩthĩwe, nĩtwĩw'ĩte o maũneeni ma atongoi, tũkew'a o maũneeni o ma o amwe ala me vakuvĩ na atongoi asu, ona mate anthuvĩ o kwĩsĩla mĩtandaonĩ. But kwĩw'a mawoni asu atarajia ala husika, kana mĩvĩa ĩla husika, ti polisi. Ĩla ĩkonetw'e. Ĩĩ, wĩthe nĩyoosa matambya ma kũsiĩĩa yu kĩĩ kyawetawa na before. Nũndũ ona nĩngũlilikana ona Linda Mwananchi mbene, masya twĩna information, ona mpaka audio recordings tũnenganie kwa na list ya ala mavangĩtwe na list ya ala, ya, na ĩtũnenganie kwa mĩvĩa ya polisi. Nĩ sawa kũea ngewa ya ICC, but ndĩsĩ kana ICC nĩ laisi ũu. Ũu meonena. Ũu tĩkwona. Ĩĩ. Nũndũ ĩsi process ya ICC nĩ ndaasa. So issue nĩ twĩsovika ku kwa ICC, vetha vekĩkĩte maũndũ angĩ meana ata nĩ kenda yu ICC yĩse kwona ĩ, kĩndũ kĩĩ nĩ serious tũlikĩlĩĩle. Nũndũ sisya, for the first time Kenya kũũsika na ICC yaĩ after 2007, 2008. Yes. Na ithyonthe ũla wene wĩwie kĩla kyaendee, nĩ wene kĩla kyaendee, andũ aingĩ mowaiwe, andũ mavĩviw'e mpaka makanisanĩ, you know. Yeah. Wĩthĩa nĩ ila syĩtawa crimes against humanity. Kĩĩ kĩendee o, yes, nĩ kĩthũku, but nĩkĩvikĩte that level ya kwoswa nĩ ICC, ICC. Ya kwoswa nĩ ICC. Then kĩla kĩngĩ yĩkũlyo nĩ, na nĩ kwa serikali. Ũla ũkũtetheka na ithokoo ii siendee nũ? Mboni, ũineena ĩũlũ wa ũla nĩ ũtetheka. Lilikana kana nthĩnĩ wa incumbency ya President William Ruto, tũtialĩtye mwaka ũmwe nĩ kenda tũtwaĩsye ũthũkũmi. Ona less than mwaka. Less than mwaka nĩ kenda tũtwaĩsye ũthũkũmi wa mwaka ũkĩte. O twĩ vau nthĩnĩ wa kula na nũ ũla nĩ ũtetheka. Nĩwĩthĩe no nzĩa silikalĩ ĩkwete ũtũmĩa ya mbee, kya mbee kwamba ũthoesya ene nthĩ wia nĩ kenda maikeyumĩlye makũne kura. Na kya kelĩ, kweli nzama ya IEBC nĩ kũtũĩkĩĩthya kana kũketha na mũuo ĩtina na ĩvindanĩ ya ũnyuvani? Pena makũlyo maingĩ. Kũkũnĩa kĩĩ kyonthe kĩendee, ithokoo ii siendee, nĩkĩ tũtekwona matambya ala Nĩkĩ tũtekwona atongoi mayĩkĩwa mbĩnĩ? Mayĩkĩwa mbĩnĩ, matambya ala maĩlĩte mayoswa. Nthĩnĩ wa, ndĩsĩ nĩ press ĩsu yeyo kana nĩ day before, nĩmanaĩie ngewa ya serikali nĩtekwenda ũtũmĩa ithokoo ithi kũkũĩsya ũnyuvani. Kũkũĩsya ũnyuvani. Na yu kĩĩ, ĩsu syĩndũ imwe nĩtũkwĩw'a syanenwa na maybe nĩ connect the dots. Tũkaeka ikavĩta. But now nĩ ĩvinda yu twambĩe connect the dots, eh? Nũndũ walilikana, nũlilikana statement ĩnaumĩtwe nĩ Erastus Ethekon, yes, chairman wa IEBC, ayasya, pe ũndũ kwĩkala. Kwĩkala. Ũkethĩa IEBC nĩitwaĩĩsya ũnyuvani ungu wa mawĩthyũlũlũko fulani ama ithokoo. Na kĩinambĩĩa oyu, lilikana, by election ya Ol Kalou, nĩwamekie the same statement. Yes. Opposition yakũna kelele, a retreat. Nũnamekie again the same statement ya ve syĩndũ siendee itonya ũtuma IEBC ĩtatwaĩĩsya ũnyuvani. Ii syĩndũ siendeea nĩkĩ syo? Na twĩna mĩvea tũfandiĩte ithi na koti witũ ũla twĩ vaa. Ĩĩ. Twĩna mũvea wa polisi ũla waĩle kwĩtha wĩ independent. Wĩna ũthasyo, ũte, yani, nĩsĩ utumishi kwa wote. Nĩ ũkũlya yatiwe ĩthangũnĩ kana nĩ yĩthaa yĩvo? Asu nĩ yĩthaa yĩ independent. Asu tiyo makũlyo ala twĩkũkũlya nũndũ etha nĩ utumishi kwa wote. Ĩĩ. Nĩkĩ tĩkwona, yu kwa ngelekany'o, tũnaĩ na kesi ya John Kagusha, wa Mũkũrũinĩ. Etwa John Kagusha wa Mũkũrũinĩ. Ĩĩ. Alasimĩka ũkoma station. Kĩsesenĩ kya maũvoo. Yes. Aimantha nĩ polisi. Ĩĩ. Now, aneenete kĩ? Aneenete kĩ? Asya, ĩla tũkwĩsa kwĩw'a mũndũ ũkũsapoti kana ũkakũnĩa president wa ĩvo, tũkamwosa ungu wa kĩtanda, bla, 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 bla. Peter Kaluma, mũmbunge wa Homa Bay Town, before rally ĩno ya Linda Mwananchi, asya, mũndũ ũla ũkũneena one term, Homa Bay, ĩĩ, vĩtai nake. Ĩĩ. Ona maũteli ala mekwĩtĩkĩlya andũ aa ma Linda Mwananchi makome, vĩtai namo. Vĩtai namo. Na twona syĩndũ syeethĩwa, twona mũkaawa wavithũkĩwa. But kĩla tũũmwona nĩ ayĩta press conference. Etete. Tũinesa ĩw'a polisi ambakĩte ĩtina na mbunge angĩ. Ambakĩte ĩtina na mbunge. Yes. Tũinesa ĩw'a polisi imũmantha, tũinesa aandĩkĩwa summon nĩ NCSA, asa nĩngwatanĩte na maũndũ maingĩ. Manthĩ matukũ angĩ mena ku ndĩsĩ ne mwai wa 10 ne ĩndĩ. Ĩĩ. So, ũyĩkũlya kwa kweli. Nĩwone ũmanenge mĩthenya ĩla mekũka mwĩ kĩambĩnĩ. Kana nĩkwenda ũneena namo. Kana ũkwenda ũneena namo. Yes. Again, nĩkĩ tũtoona kĩĩ kyeethĩiwe kwa Kagusha, kĩĩthĩwa kwa Peter Kaluma? Nũndũ ona Kagusha ndaeteelw'a. Ĩĩ. Aneenie ta ũmũnthĩ, ĩĩ, ũnĩ kĩsesenĩ kya maũvoo, nĩmamweteelete. Yes. Kaluma e free. And then, ona ende, ona nũndũ kwenda. So, kũ nĩ kũweta kana kwa oyu, ĩĩ, mwene nthĩ ndeĩsa kwona matambya mayoswa. Nĩona vena vinya. Nĩona vena vinya. Na yu issue nĩ AICC ĩno nĩkũtũtethya. Kwa oyu yu AICC nĩkũtũtethya. Mwĩthukĩĩsye woni waku. ICC nĩkũtũtethya. ICC nĩkũtũtethya. Nĩkwĩthĩa kwĩna maũndũ maingĩ maendee na kwĩka Mboni, nũndũ ona wona kwĩna ũũ nĩ ũnyuvani tweteelete. Na tweteelete ũnyuvani ũũ, ngalĩkonĩ ya ũvingani methĩĩte mayasya kana nzama ya IEBC ndĩyũmbanĩtye ũndũ waĩlĩte. Ndĩyũmbanĩtye. Nĩ IEBC nayo yĩthĩĩtwe yasya kana yamba ũtwaĩĩsya maũnyuvani nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko mena ngwa mbathi. Ala maĩle kũmina ngwa mbathi nĩ serikali. Nĩ serikali. Kwĩsĩla Ministry ya Interior, mũvea wa polisi. Yes. Namo atongoi aa measya mĩvithũkĩwa maovisa ma polisi masyaĩĩsye. Kwoou ithyĩ twĩ maaũ, ithyĩ twĩsa ũtethekeawa. That is it. Ĩkũlyo yaku nĩ waĩle. Twĩsa ũtetheka nao. Na lilikana kana syĩndũ ii syaendeea na kwĩkĩka, ona andũ angĩ manavangĩtwe ũkũna kula no kwĩkya ngoo, makasya mayũkũna kula. Nĩngĩ nũkũvalũka ũũmĩw'e. Nũndũ wa wendete ũkũna kula. Wendete ũkũna kula. Wĩsisya thayũ waku, na maisha maku, na business yaku, na family yaku. Asya, hapana, kava nĩkale nyũmba. Na in fact, by the way, nĩona kĩndũ kĩĩ nĩkyaĩle kũ apply nthĩnĩ wa our churches, makanisa maitũ monthe. Yeah. Catholic Church, kanisa w'onthe. In fact, mũteti ooka, akoka o ta mũshirika ũla ũngĩ. Mũshirika ũla wa kawaida. Akoka akathaitha, ona ndakatambũe. Nyie ndikwasya matambũe. Ũkatambũe. Wĩkale o vau. Thaitha aumaalũka. Thaitha aumaalũka ũthi. Nũndũ makanisa nangĩ makwete kũtuma syĩndũ ii syĩkĩka. Ũyũka ũinengane mwana, mwanasiasa ine nũndũ nĩonea nũndũ nĩkwenda, nĩwambĩĩa kwenda ũtũvĩvĩsya nthĩ itũ. It is, nĩ ĩvinda ĩ tũmanye ithyĩ ta ene nthĩ. Yes. Anasiasa nĩ anini mũno Kenya ĩno. In fact, yĩthaa nĩ 2%. Nĩ ta, ĩĩ, nĩ 2%. Nĩ 2%. Nĩthi majority. Yeah. So mayaĩle ĩtha maitũtongoesya, nĩthi twaĩle ĩtha tũimatongoesya. Mataĩle dictate ũndũ twaĩle ĩkala ithyĩ ta nthĩ. Yeah. Nĩthi twaĩle kũmona ũndũ yu twĩkwĩkala. Na nĩ ĩvinda yu nũndũ twaeka syĩndũ ii syaendeea. Na yu twambĩĩa na twambĩĩa vaa, nũndũ volisi ĩyĩsomina ngunism. Ĩĩ. Nĩngĩ wĩw'ĩte president anende parliament, ata mavinda maingĩ. Murkomen anende, ve kĩndũ kyaĩsa ĩthĩwa hakuna. So yu twambĩĩa vaa na ithyĩ ta ene nthĩ. Mũndũ wa mũika, popote pale. Ĩĩ. Ndũketĩkĩle kũtũmĩka nĩ mwanasiasa akwĩe kata mbesa ii ende mũkavalani ũmbano wa ngania. Yes. Osa ii mbesa na mũiende vandũ mũvya. Ĩĩ, olokalau style. Ĩĩ. Wanewa mbesa we. We kula, lakini ndũkathi kwĩka kĩu. Ndũkathi kwĩka kĩu. Nũndũ nĩ ĩvinda yu ithyĩ ta ene nthĩ yu. Twonie the minority. Minority na anasiasa timo majority. Yes. Ithyĩ ta ene nthĩ twenda o makũnĩa kula, we are the majority. Tũmonie ũndũ tĩkwenda Kenya ĩno. In fact, kĩu waweta nĩkyaĩle kũimilitiwa kana kũatĩwa na amũika aingĩ. Yes. Ve mwana ũkwĩtwa Abdi. Ngalĩko sya Homa Bay, na vangĩthĩsya nguni syĩ ngalĩko isu. Yeah. Thĩnĩ wa ũyu one day, nĩwonie ũmantha nĩ maovisa ma volisi. Ĩtina wa kũtũmĩka naĩ. Ũnona mũtũmĩa nde ũmantha. Ũnona mũtũmĩa nde ũmantha. Kwoou mwĩthukĩĩsya, woni waku, we nũkwona koti wa ICC, kana wa nthĩ yonthe, wa ndunia, ũla ũendee na ũkũlw'a nĩ atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũvingani. Ũkunĩkĩla kĩla kĩendee vaa nthĩ ya Kenya. Nũkwona yĩvivikiwe nĩ kenda kĩtha nĩwakunĩkĩla, na nũkwona ũtonya ũtethya nthĩ yitũ ya Kenya. Tũandĩkĩe vau nthĩnĩ wa comment section, na ĩndĩ ũyĩandĩka woni waku. Asante.